Pelikanlar gidiyor. Nerede? Onlar gitmişler gideceği yere kadar. Nereye göç mü ediyorlar bunlar? Pelikanlar yani. Ha nerede? Aha. Ama üstümüzden geçenleri keşke çekseydin. Bunlar da geliyor. Çağır geliyor. Bunlar da üzerimize geliyor. Korkarlar lan, gelir mi sahiden? Değil mi? Göçmen kuşların göç özelliği olur. Nereye gidiyorlar ki? Yemlenmeye gidiyorlar. Gölde yemek yok mu? Ya o kadar uçtu ya. O kadar bir kahraman.